Monsam alamdon kachetok song throk risim kangtang ke-ot asong abarim atum chingrumpet pen kedamtang Chiti niphai 28 arni Karbi Ex Revolutionary United Forum mate thihek pen KERUF pu asong mahang pathek pondet pen aphi pini Den Arong Irrigation IB along Ex KPLTC ahin penta Sampri Atur Welfare Society pu asong mahang pathek pontanglo. Kedamtang Chiti niphai 4 arni Delhi arongsopi along song throk risim kangtang ke-ot asong atum pen sorkar angbong lamdon chetokdet pen aphi sorkar atum kapinkhat ateng pen methang methang asong chipri ponlo. Song amen chipri pondet aphi puthot song throk atum chelang rapet kedamtang Chiti niphai 28 arni Karbi Ex Revolutionary United Forum mate thihek pen KERUF pu amahang pathek ponlo. Laso aphi jong pini puthot Ex KPLTC pu ahin penta Sampri Atur Welfare Society pu asong mahang pathek pon. Den Arong Irrigation IB along pherangke amei kepha ahutsi Ex KPLTC pu abutung atum pen Sampri Atur Welfare Society pu amahang pathek ponlo pusi alanglitum pangdak pon. Puthot sorkar alamtoi ateng pen ilitum aphan chiklo jon angbong methang kedo adim bohap ate camp pu nangji lapen disband pu nangji pu pen ajok nelitum tarik 19 arni non labangso 2021 October, September 19 arni nelitum camp pulo. Lasi labangso pudet pen non pini nelitum September 29 arni nelitum KPLT ceasefire, Sampri Atur Kim Atur Welfare Society pu nelitum asong mate a committee nelitum pi amahang pathek ponlo. Bangso Sampri Atur Welfare Society along jasemet alanglitum arpu kachepek pon ateng ke Karcho Teron aphan maiphu, Archak Timung pen Binong Timung aphan dun maiphu, Aru Timung aphan kongchunbang, Sarnon Kramsa aphan rapchunbang, On Teron aphan dihin rimbang arpu pek ponsi kaprek kaprek atum aphan ason ason arpu pek ponlo. Halapu bidi sore kethan dunji aphan mate bidisar atum lake Donri Kramsa, Dorsing Terang, Longbi Timung lapen Sulangdo Kathar atum henlo. Kedamtang nelitum ingnam tukong manlo kedo pen puthot Monsam along vang pen puthot pirthe along monit atum akeklem kedam kemesen along nelitum sitame ansose kosonsi nelitum sitame kemesen pen ako kecheja dunji ma pu nelitum athepi en pensi nelitum sitame hamphang aphan kemesen aphan an klem bor-i ponji pu pensi pini lamthe. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.